Sudan. Cɛ rɔɔdɛ kuël rɛy wec kä Juba South Sudan pan. A wa nɔ. A wa jɛn cɛ rɔ kuël rɛy wec kä South Sudan pan cikɛ duɔl kɛnɛ Salva kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ kual jɔw. Kän te ma te rɔy thokdan a ba ca lɛn a lar i̱ wa dee ni kɛ tëë kɔn tëë wa te kä Bahr el Ghazal. Dee ni kɛ tëë kɔn a la tër buɔr ni te kä Bahr el Ghazal. A wa cikɛ cop kä mi cɔal Terkeka kä Juba. Ram mi ŋäc Terkeka ciɛ ku Terkeka kä Juba a wa cikɛ cop thi̱n. Min kualɛ go̱rɛ bä ruac thi̱n jɛ nɛn ɛ thiec kä Juba. Mi go̱rɛ wee ji̱n bi rɔɔdu thiec. Ɛŋu ma ciɛ Salva ma ciɛ Terkeka cɛ wä nyɔk kɛ mi jakä jɛ kä gua̱a̱r dee ni ti la cɔal kɛ Torbor ni mɔ. Ɛ plan ŋu kɛ mi tekɛ Salva. Ala nɔmɔ go̱rɛ wee jɛn banɛ ti̱i̱dan pal piny kɔn Jinubin diaal. Kä ma kua plan ɛ wee Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱dan kɔn caap Jinub Sudan. Salva Kiir Mayardit cɛ dee ni ti la dee ni Uganda cɛ kɛ luaŋ piny. Ɛn tämɛ ti rɔy thokdan ɛ next plan dɛ kɛn min go̱o̱rɛ ɣöö bɛ lat. Go̱o̱rɛ jɛ ban ran pal piny ɛ ɣöö ɛŋu mi no̱o̱ŋ Torbor ni wi̱i̱. Torbor ni ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn lua̱k kɛ kɔn ɛ kɛn i̱ wän lua̱kɛ, no, lua̱kɛ kumɛ South Sudan kɛ ko̱r. Ko̱r nan te rɛy dhuaaran tɛ̈r kɛ jɛ kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Lua̱kä kɛ kɛn kä lua̱kä rɔɔdiɛn kɛn kumɛ ni da̱a̱r rɔ ti di nyin South Sudan kɛnɛ rebel duŋ North Sudan lua̱kä rɔɔdiɛn. Lua̱kä rɔɔdiɛn ciar kɛ dɛy kɛn kä ciar kɛ buɔ̱m bä kɛn bä ciɛ kɛn kui̱ mi wee kä ŋa̱t kä mi ɛ kui̱diɛn ɛ ca kɛ la̱thi̱n. Question ku kɔn lɛ thiec ni rɔ kä go̱o̱r wee banɛ go̱o̱r gɔaa. Go̱o̱r jɛ go̱o̱r nɛ jɛ gɔaa information mɛ very important. Ɛ ɣöö wee ɛŋu mɛ riakä jɛ kɛ Torbor ni kɛ jɛ. Ɛ duŋ election te nhiamdiɛn lat kɛn ɛ bä wä tekɛ election. Ciɛ tekɛ kɛ plan mi dɔ̱diɛn mi lat kɛ kɛn. So namɔ jɛn ɛ kuŋ concern kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä Jinub Sudan te caap diaal tekɛ rɛydɛ. Te families kɔn diaal ti nyuur an a la cap kä Jinub Sudan te thi̱n. Kɛn all civilian nyin South Sudan tin kɔn nyuur an kɛ nyuur ti thilɛ mi latdɛ kɛ kui̱ politic. Kɛ kɛn kɔn no̱o̱ŋ kɛ naath jɛn question an amɔ min thiec yɛ. Kɛ kɛn no̱o̱ŋ kɛ naath tekɛ kɛ plan mi dɔ̱diɛn mi lat kɛ kɛn. Kɛn gari tin kɔn la politician ni. Kä ŋu mi ca bä dol ɛ imiti. Kɛnɛ Salva tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn awareness ɛmɔ kamɛ jɛ yɛn ɛ tin kɔn ti rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan. Amäni yɛn nɛy tin kɔn ti la ga̱a̱ŋ ɛn ɣöö mëë rɛy dee go̱o̱rä nɔmɔ. Mi thuɔ̱ɔ̱c cuɔpɛ jɛ lɛɛr thiec rɔ̱dun kɛ kɛn thiec ti ti jɛ thiec ni rɔɔdɛ mɛn täämɛ. Ɛn ɣöö ŋu mi cɛ plan ma bekɛ jɛ mɔ ma nööŋ kɛ imiti ma rɛy wei kä bäkɛ bä duɔl kɛnɛ jɛ secretly, cikɛ bä duɔl kɛnɛ Salva secretly kä jɛ luɔc jɔw. Känɛ ni rɛy wei la a wa cɛ ben pan kä Jinub Sudan cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi cɛ luɔc jɔw. Thiec rɔɔdu nɔnɔ ɛŋu mi bekɛ jɛ secretly kä cikɛ duɔl kä cɛ luɔc jɔw kä ci dee dee cop kä Terkeka ɛŋu. Ɛ liɛŋ mɛ lat kɛ kɛn. So nɔmɔ kɛl kä tin diaal tin kɔn in ca ŋä cieŋ ɛ concern ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n in ca Jinub Sudan. Kä mɛrɛ waŋdun pal pinyɛ. Mäni yɛn la̱a̱t biɛn in diaal ɛ kɔn. Nɛy diaal ɛ kɔn te kä UNMISS ni. Tiɛɛt ɛ mi nan ɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. South Sudan tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Kä mi lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ cɛ bi lɛ tuɔɔk la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la duun nuääri. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec. A la ja̱ŋ kɛnɛ ja̱ŋ a tämɛ bikɛ rom. Ja̱ŋ kɛnɛ ja̱ŋ romkɛ. Mɛn ba lar yɛ gɔaa. Cäŋ bia wä ji̱n kɛ kɔr path mi bëëki mi lɛ rɛy dɛ guiy bɛ. In politic mi lɛ rɛy dɛ guiy mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti̱ti̱ tɛkɛ mi ruet piny kä kɛ kä ma ruet piny kä kɛ mɔ. Cɛ bi lɛ tuɔɔk tämɛ la wä bɛ la mi la näk ni thok duël kɛ la näk rɔ ni wän. South Sudan tɛmɛ lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Kualɛ jiɔni yɛn caap ti kɔn tin te raan lätdɛ mi tëë thi̱n. Nɛy diaal kɔn ca families kiɛn ca kɛ naŋ kä Jubɛ. La guɔ̱ɔ̱rɛ ti ri mäth kɛ jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö security wee dirɛ wee. Kɛ gua̱a̱ bɛ wee tum thi̱n ɔ thil ram bɛ ŋi̱i̱c. Ɛ jɛ reason an bɛ ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö na kä jɛn ɛ kuŋä concern kɛn ɣöö ba lar yɛ ɣöö ci kuäär Torbor ni cɛ ben rɛy wee. Cɛ ben secretly thil ram mi ŋäc jɛ. Ŋäc yɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ GMI, ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ National Security. Plus wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö cɛ ben rɛy wee. Cikɛ duɔl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn. Kä ci dee dee cɛ cop kä Terkeka. Mi ti lɔcdu kɛ diɛw Terkeka wa jɛn gua̱a̱th la kä kɛ rɛy thi̱n. Mɔ ji̱n cap mi la go̱o̱r ɣöö bi mi̱th kɛ rɛy jɛ mecni wä kä Terkeka. Koni kaar bieydu wä guiy Terkeka kɛ waŋdu. Mi bikɛ wä ji̱ thi̱n biey cu ŋa̱c gɔaa wä jɛn kɛ kɛn ɛ ti rɔ wa ci dee mɔ yɛ cop kä Terkeka. So nɔmɔ jɛn information dee kam kɔn mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ briefing kɛ kui̱ gatdan, ciɛ awareness kɛ kui̱ gatdan. Kɛ security dee bä kɛ jal ta̱a̱ te jɛ kä sijin. Gatdan ni mak ba ŋot gɔk ja kä sijin. Ja kä sijin ŋän ca go̱o̱r ca appointment ca buk ni kä rɛw. Kɛ tha̱a̱ŋ naw tin kɔn tin lar kɛ jɛ ja kä thi̱n ɛn ɣöö ɣän dee jɛ go̱o̱r dee ruac kɛ jɛ. But thilɛ duɔ̱ɔ̱p thilɛ wɛy. Ala wur mi cal kɛ Garga̱a̱ cɛ jɔɔc ɣöö jɛn nan yiɛn dho̱o̱l ɛmɛ. Ciɛ kumɛ South Sudan yiɛn dho̱o̱l ɛmɛ ɣɔ̱. An tëëkɛ keni ti ŋuan ni cɛ gɔ̱a̱r dho̱o̱l ɛmɛ ti Ti kɔn na bä lɔk ɛ kɛn. So bal jiön kɔn bä ɣöö kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ran cuan ɛ ɣöö cuan jɛ luth. Kä ram mi diw jɛ dɔ̱ŋ cɛ ti thi̱n a mak. Go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö jɛ thi̱n a mak. Mak jɛ tekä. But gua̱n ɛn a tëë thi̱n a täämɛ ti ruac thokdan ni. Mi ji̱ ram mi nhɔk i̱ mak ciɛ go̱o̱ri jɛ puc, go̱o̱ri jɛ banɛ wur kɔr mak. Kɔn ji̱ mak go̱o̱ri jɛ banɛ wur kɔr mak. Kɛ ɣöö kumɛ Jinub Sudan täämɛ jɛn duɔ̱p in thuun in naath in dɛmɛ mi tëëkɛ raandun mi ci raandun nööŋ rɛy. La liam kɛ tetdiɛn kɛ go̱r kä jɛn go̱r kɛ jɛ ba di̱t kɔn ciɛ del del kɔn tin kɔn ba kɔn lät kä duɔ̱rä kɛn ba kɛ thuk kɛ jɛn duɔ̱pɔ. Go̱rɛ jɛ wä banɛ wur kɔr mak mi ji̱ ram kɛl mi go̱rɛ jɛ wä bi tek mak bi ɛ go̱r wuɔr nɛ kɔr mak kɛ ruac. Ɛ ci ma wä den ɛ tekɛ mi den ɛ la̱t ruacnɛ. Raan ruac kɛ raan ɛmɛ guic yɛ ɣöö jɛn derɛ nɔmɔ derɛ luäŋ kɛ lätni. So ruac ma jɛn nan dee gɔr dee la̱r kɔn ɣöö gatdan ni mak ba ŋot gök. Ja tekä bat ja kä ci jɛn. Ja tekä bat ja kä ci jɛn kɔn puɔ̱mɛ ɣöö ja wi̱i̱ kiɛɛr ruac yɛ nhiam ɛ kɔn lat kɛ nhiam. Ɛ jɛn ganundɛ ja wi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ tekä puɔl ja wi̱i̱ kiɛɛr. Bat ja tekä. Ni ɣöö thilɛ ram mi nhök kɛ ruac kɛ jɛ. According ruac ti kɔn i̱ ca gɔ̱a̱r piny ɛ gar ga̱a̱c kɛnɛ nɛ kɛ ti yan kɛ mak ba ŋuɔ̱t ɛ kɛn. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lo̱c jɔw. Min dɔ̱ŋ diɛn ama ley mi wee kä families kɔn da̱a̱r rɛw ti tekɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Ba tuɔɔk kɛ my dear family. Jiɛn an ci jiɛn kɛ waŋdan. Waŋdan kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ ɛmɛ. Ci jian mi di̱i̱t cɛ tɛɛr rɛy lɔɔkä. Jian mi di̱i̱t cɛ tɛɛr rɛy lɔɔkä rom rɛ̈ni. Wut Elizabeth. Elizabeth bi cual jɔw dear sis. Kindly bi cual jɔw ta̱a̱ kä live. Bi cual jɔw mam. Ci jian mi di̱t cɛ tɛth kä kɔn nɛy ti kɔn in cual kɛ i̱ Lɔw Nuɛɛr. Kä Nuɛɛr community kɛɛliw rom rɛ̈ni. Wä kɔc luaac ciɛ ma ley wɛ kä family Gaŋ Luaal kɛɛliw. Ɣöö ciɛ mari. Gat wec cɛ kɔn diaal lät kä ti gɔw. Kä gat wec mi cɛ li̱w today ci lia̱a̱dɛ ciek kɛ lia̱a̱ car kɛnɛ lia̱a̱ Lual Maböör. Ciɛ man nyaŋ. Gat wec cɛ lia̱a̱dɛ kɛ lia̱a̱ car rɛth kɛnɛ lia̱a̱ Lual Maböör ciɛ man nyaŋ. Ram mi a jiɛn i̱ te ɣɔw kɛ ram mi a ŋuɔn nɔn täämɛ kä kɔn canɛ thil raan. Duundɛ ɣöö Kuoth in tekɛ lua̱ŋ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ ŋäc pek ni̱ni. Mɛ run wä tin diaal kɔn ɛ ci gat wec kɛ la̱t. Rɛy röölan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ South Sudanese, ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuer community. Kɛ ɣöö gat wec Gaŋ cɛ lät ni ram kɛɛl kä cɛ kɔn lät kä. Cɛ South Sudan cɛ lät kä. Kä cɛ kɔn lät kä kɔn Nuɛri diaal. Bä i̱ jiɔk kanɛ kɔc lɔc kä ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal ci kuäär Kuoth ɛ lar. Ci jiath mi di̱i̱t cɛ tɛɛth. Waŋdan. Jiath mi di̱i̱t cɛ tɛɛth. Lia̱a̱ gat wec bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ kɛ bɛy mi duŋ di̱i̱t duŋdɛ ɣöö thilɛ mɛ banɛ lɛl ko̱ thuŋ ni ni̱n kɛ gua̱ndan. Ti diaal a la̱r kɛ ti naath ciɛ maari cuarɛ ka liɛŋɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ŋɔ̱ɔ̱th raan ciɛ guic raan ɣöö ci raan cɛ jiɛɛn kä tɛkɛ ti kuɛn kɛ thi̱n. Tin diaal kɔn ɛ kuɛn kɛ thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi luäŋ raan kɛ näk. A cieŋ ni ni raan mi la yiëëth yɛ kɛ mut kä bi gua̱a̱c yieen kɛ bɛ jay ɛ mi cɛ gɔ̱r kä Kuoth Nhial. Ta̱nä kɛ ŋa̱th kɔ ci thuɔ̱n ni ni̱n kä jiathdan in di̱i̱t tudan in di̱i̱t cɛ tɛɛth. Ɛ diɛɛr raan kɔ la jɛn kɛ mal. Ɣän mɛ ca liŋ tɛ ram kɛl mɛ ci ŋä yɔt kä. Kɛ kɔr jiɔk kä mɛ ci wä jɔw cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä gat wä jiɔc dee cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Cu yiëë kä jɛ lat cua car rɛy family kä ɣöö ŋam bi duɔth cäŋ mɔ gat wec wä jiɛɛn. Cɛ car cɛ wee ŋam bi duɔth cäŋ mɔ gat wec wä jiɛɛn. Kä lät la lat kɛ gat wec. Ɛ ŋam ci rɔɔdɛ ŋi̱eec kä ŋam ca ŋi̱eec gat wec Gaŋ. Mi bi ti kɔn lät ɛ bɛ kä lɔ lat ɛ ŋa. Cua yɛ jiɛ thilɛ raan. An cua Kuoth jiɔ waay gua̱di̱n mi nhɔk jɛ dit yiëë dit kɛ luɔc jɔk. Kɔn diaal canɛ pal kä canɛ Kuoth ti̱i̱ wee derɛ kɔn nyɔk luc gat wec. But cɛ lo̱k in gua̱n ɣɔaa kɔ ci ni̱n cikɛ thuɔ̱k. Ɛ tuut in di̱i̱t a tɔ̱ i̱ kɛ mal. A wä kɛ mal. Kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ diaal ka̱m ni rɔ̱dan kɛɛl. An ŋa̱a̱n ni jɛ gɔaan ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La Kuoth la kämɛ yɛ raan kä jɛn mi ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k bä kɔn diaal gööli. La ram a jɛ i̱ walɛ. Ce̱tkɛ dap in dap kɔn kɔn dap kɛ kɔn gööli. Bi ŋa ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci gua̱a̱dɛ thuɔ̱k bä ba nyɔl wä jɔw gua̱ndɛ. Yɛn ci tuɔɔk walɛ kä gat wec. Ɣän mi dee thop la advice kä ciɛ maari diaal. Kui̱nikun diaal mi dee thop la advice ala nyandɔ. Wec gua̱a̱r cuarɛ jɛ car bia gat wec bia kuny kä Jubɛ. Derɛ differences diaal in kɔn in te kä ŋa̱t kä kamnikun derɛ kɛ päl. Mi nhɔk yɛn ɛ gat wec cuarɛ jɛ car ɣöö dee gat wec dee kuny kä Jubɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö gat wec inan cɛ kɔl ri ti buɔ̱m buɔ̱m ɛ gat wec wek gek kä gua̱n. Gat wec a wa kuny gek kä gua̱n. Kamɛ nɛy request ɛmɔ kɔn nɛy diaal in kɔn in nhɔk kɔn gat wec kɛ ɣöö kɔn diaal tɛr ram mi la gua̱n tɛr gat wec. Ni kä köpɛ mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ mi nhɔk yɛn ɛ kindly. Cuarɛ jɛ car ɛ ɣöö dee yɛn Gatwec tɔ̱w kä Jubɛ, Gatwec wä tɔ̱w kä köpɛ. A jɛn bi lɔcda kulɛ kɔ̱a̱c ɛ kä jɛn bi lo̱c kɔn kulɛ kɔ̱a̱c ɛ mɛ wä kɔn mun Gatwec wä nɛn kä köpɛ. Bi raan lät te ci Gatwec kɛ la̱t bɛ ka timɛ dɔ̱ŋ bɛ te gat kɛl mi bi Gatwec bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ request mi dee ka̱m yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ family. Ɛ ɣöö carɛ thi̱n. Mi dee yɛn ɛ nhɔam mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee dee differences dee dee kɛ päl. Dee dee Gatwec naŋ cäŋ ni kä köpɛ dee wä kueny ni kä kɛ luaak gua̱n. Ciɛ wur nan la kuany kɛ dɔr wur dan. So na ma jɛ nan dee lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ bumni. Yɛn ji̱ bumni diaal in kɔn in tekɛ bum gua̱thni diaal in kɔn ti yɛn thi̱n. Mi cia nhɔk mi ciek kɛ ɣöö dee naŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl, please. A ci tuɔɔk ni ɣöö jɛn dee jɛ kuɔny kä Jubɛ kɛ differences ti tekɛ yɛ. Thilɛ ram mi cɛ lät kä mi jiääk, general. Thilɛ ram mi cɛ lät kä mi jiääk mi la gua̱ny tɛɛrɛ. Thilɛ jɛ rɛy dhɔaaran anan kɔn Lɔw Nuer community kɔn diaal mi tɛkɛ gat kɛl mi ciek kɛ Gatwec Gaŋ. Dee kɔn diaal ŋa̱c ɛ ɣöö canɛ dap kä naath. An min cɛ li̱w ɛ tämɛ Gatwec tɛkɛ kuɔt mi ca gɔ̱r ɛ Musa Majok ɛ luaak pan. Kuɔt ɛmɔ kuecɛ deserve wä derɛ lar. Majok ɛ luaak thɔ̱ tɛkɛ kuɔt mi cɛ gɔ̱r pan. Cɛ lar wen ca i̱ cɔl ɛ la wut nath. Ɛ jɛn ɛ la enemy la lo̱k ɛ jɛ lo̱k ɛ li̱eŋdɛ. I agree. Raan mɛ cɔal kɛ ji̱ raan nath ɔ. Kä mɛ kun nɛy diaal kukɛ cuɔ̱ŋ jɔwdu mɔ guɛy kɛ ji̱ la ŋa̱t kä ciɛ jiäk nyi tëk. So yɛn ciɛ maar ni Lɔw Nuɛɛr request ɛmɛ cɛ ka̱m yɛ mi tɛk radiɛn mi ciɛ lar yɛ latdɛ jɛ. Naŋɛ Gatwec cäŋ. Gatwec ca kuny kä Jubɛ. Naŋɛ jɛ ni cäŋ. A wa kuny cäŋ kä mani yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ bä lɔcdun kɔc bä. Kɛ kui̱ Gatwec kɛ Gatwec thilɛ ram mi cɛ näk. Gatwec thilɛ gua̱n tɛɛr kɛ raan. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee guɔ̱n ɛ riet kɔn yɛn ɛ tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ dhɔaara. Bä wä kä family. General ala kuäär mi gɔaa mi ci South Sudan ci ɛ gɔ̱r. Family wurɛ mi cɔal kɛ ɣɔn tɔp. Gaat i̱ li̱c a ɣɔn. Kɛ man ni dapä. Ala dhɔr nya col i̱ nyirikä. Ko kɛ ni diaal a kɔn yɛn gaat ɣɔn tɔp diaal a nɛ yia cɔɔl a gaat nya col. Gaat elder nya col. Kɛnɛ baba ni gaat tɔp ni Elijah. Wurɛ ci fight ci ko̱rɛ di̱t ɛ dan cɛ tɛr kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn banɛ la free today. Jiɔ yiëë ma ley bä kä min ci tuɔɔc ciëndun. Nyamɛ tɔɔ nanɛ ci yiëë kɛ cikɛ jiɛɛn tɔ kɔn diaal kɛɛl. Ci gaat ti cikɛ gaat kɔn ca yɛ deserve kɛn wä dee kɛ li̱w kɛ lia̱a̱ nanɛ li̱w kɛ kɛn täämɛ. Kumɛ mëëdan nɛ ca go̱r ɛ gua̱nikiɛn. Ŋuɔ̱t i̱ thil cɛ kɛ ben juɔc dɔɔr i̱ wei. Cikɛ ja̱l ɛ pac pac ci raan wä li̱w ni kam ni duɔ̱m ni thil raan man mi te kutdɛ kɛnɛ da̱man. Kɛ go̱r tëëkä mi gɔaa. Ci kɛn tin guɛy kɛ kɛn ɣöö dee jiäk kɛ rɛy wec cikɛ thil. Cikɛ wä ja̱l gua̱thni diaal kɔn wä kɛ ja̱l thi̱n kä gaat diaal kɔn tin li̱w. Ciɛ nhök ja̱l kɛ kä ciɛ ɣöö ci gaat kac dɔɔri ca na nyan ɛ kɛn. Ɛ go̱r tëëkä mi gɔaa kä gaat kɔn. So jiɔ yɛn diaal ba ma ley wec gua̱a̱r. Yɛn gaat pul wäär diaal jiɔ yɛn diaal ma ley. Nyamɛ beautiful dan nyamɛ tɔɔdɛ nan dee kɔn kä ti gɔw ti kɔn. Cɛ wä ria̱a̱r amɔny kɛ go̱r tëëkä. Cɛ wä duel gɔ̱rä ca gɔ̱a̱r. Thilɛ lan mi jekɛ. Cɛ ji̱n ɣöö bɛ rɔɔdɛ kuany dɔɔr bɛ wä ja̱l gua̱thni tin kɔn jɛ li̱w wuni thi̱n. Mi ci lia̱a̱dɛ cɛ wä ben today gua̱a̱th mi ciɛ ma ka̱m ni lo̱c kɔn ŋa̱cni jɛ jɛn mi näk kɔn ni ciëëni. Ɛ jɛn mi näk kɔn ni ciëëni. Ka̱m ni lo̱c kɔn. Kä nyamɔ a tɔy Kamal nya baba Elijah ɣɔn tɔp la cɔl rɔɔdɛ nya baba kä TikTok a gat kɛn mi nhɔa ta̱a̱dɛ lɔŋ. La nɛn jɛ kä TikTok. Mëë ca nɛn pan bä ɣöö cɛ tɛɛth cɛ tëëdä cɛ cɔk. An ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn bɛ jɛ lɔŋ kä kɔn kɔn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ döör ɛmɛ. Ɣöö dee gaat i̱ ciɛ gaat kɔn dee kɛ li̱w tin dee na kulɛ daap bɛ kɛn kukɛ lɛ li̱w bɛ jɛ kä kɔn. So ba raar bä kɛ ɣöö lar ɛmɛ a ley. Ci lɔcdi cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet com ɛmɛ ca nööŋ raar ɛ nyimandan kɛɛl mi tekɛ cär ɛ gɔw. An go̱o̱rɛ jɛ ba nyɔk ɛmɛ cuɔpä jɛ. Monica Nyambol Wei, ala Monica Kɔŋkɔŋ. Gat kɛl mi tekɛ cär ɛ gɔw rɛy tekädɛ. Cieŋ mi ŋa̱c yɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy tekädɛ ɣöö jɛn. La car min car ni mi dee na naŋ nhiam. Cɛ car mi gɔaa cɛ nöŋ raar kä män kɔn te kä East Africa. Nɛy diaal kɔn te kä Nairobi. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Uganda. Amäni dhɔr mi cɔal kä Ethiopia. Cɛ kɔn jiö do̱ran cɛ da̱k. Yɛn nyiee maar diaal kɔn te cɔwdan tɛk kä mi lɛ dɛn täämɛ kä go̱o̱ri luääk. Especially ciek yɛn nɛy ti kɔn ti la go̱r kɛ nyɛ läni kɛn. A jɛn kɔn do̱ran cɛ da̱k. Ci ram mi nan a rɔm gaat kɔn ala gaat wuni tin go̱r kɛ cieŋ a kɛn. Gaat wuni tin kɔn go̱r kɛ mal a kɛn kä go̱r kɛ tëk Jinub Sudan kɛ man diaal kɔn te kä kɛmni ci wä kän cɔwkiɛn gɔ̱a̱r. Kɛ kɛn gaat gua̱a̱r i̱ kɔn te kɔn te kä kɛmni. Ci gua̱nikiɛn cikɛ kac dɔɔr kɛ ɣöö ji̱ ram mɛ te kä Nairobi mɛ. Ciɛ ma te cɔwdu tɛl lɛ dɔɔn täämɛ. Irun bi cieŋ a gɔaa kɛ kɛn go̱r kɛ cieŋ a kɛn. Go̱r kɛ ɣöö ba nuɔ̱ri free kɛn kä ciaŋ jiäŋ ca kɔn la̱th thi̱n damandan. Ci kɛn gaat kɛn ɣöö UN kɛ ɣöö kɛn ba kɔn rom kɛ UN. Gan mi wä tëk bɛ tëk. Gan mi wä li̱w bɛ li̱w. Ciɛ mi but kɛ mi li̱w kɛ täämɛ kɛ buɔth. Cikɛ li̱w kɛ dak riɛm. Ci kɛn män kiɛn ci kɛn kɛ la guam mɔ ca kɔn kulɛ nöp nyimandan kɛn mi tekɛ car mi gɔaa. Cɛ wee yɛn män diaal kɔn la ran a go̱o̱r a wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ nyɛ lat. Kä bɛ wä go̱o̱ri nya Kenya, ciɛ nyɛ Uganda, ciɛ nyɛ Bunyä, ciɛ nyɛ Rwandis, gua̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n. Jɛn a pal ni jɛ from today. Luanɛ rɔɔdan kɛ ɣöö kɛn yio̱w cieŋ cikɛ ben kä ji̱ tämɛ. Canɛ kɛ lɛ luäŋ kɛ dääk. Ɛ muɔnɛ kɛ Nyambol wee canɛ yio̱w luäŋ kɛ dääk cieŋ ti kɛ raan maar run tɛn ci tim duɔ̱ɔ̱r. A jɛn mi tɛɛkɛ ciek mi tekɛ kɛm mi ci cuuc kɛ ɣöö jɛn rɔm a gaat. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ci ɣöö tekɛ mi cɔal i̱ category mi ci ben. Ɛn category nɔmɔ ɛn täämɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ na tiɛ li̱w nä. Ti thilɛ kɛ support kä UN. A jɛn mi tɛkɛ ciek kɛ rɛy mään tin kɔn gɔr ti te rom gaan kiɛn. Mi carɛ jɛ derɛ lät. A wa cu lɛ nɔni nyɛ Ugandese cäŋ. Cu lɛ nɔni nya mi cɔal kɛ nya Kenya cäŋ. Cu lɛ nɔni nya Rwandese cäŋ. Ɛ muɔnɛ ka kɔn no̱o̱ŋ nɛ ni mään kɔn a tɔ̱. A kɛ bɛ bɛ lät ɛ car mi gɔaa nyiri. Ma la lar kɛ jɛ mɔ cieŋ i̱ dhɔr ciek a kɛn cär tin gɔw wä te rɔ̱ɔ̱t ti la lua̱k kɛ wuni. Kɔn mɔ wä kɔn wä nyuak kɛɛl kɔn män ti kɔn i̱ cal kɛ ca kuɛn ɛ wuni. A banɛ ja car nɛ ɣöö den ɛ duɔ̱ɔ̱r da̱a̱k kɔn ɛ nyimaar banɛ gaat kɔn rɔm kɛɛl. Mäni wuni kɔn bikɛ buɔ̱m. Mi te nhiam banɛ cuɔ̱p. Ma tɔt tekɛ ji̱ ma puc mi ti kɛ ɣöö ji̱n deri tekɛ luääk. No̱o̱ni nyi muɔɔr mɔ bia bä lät kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Mi wiaa wä lät kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ba ji̱ ben pi̱t ɛ kɛn. Number one jɛn bɛ cop ɛ thal kɛ kuan ti la kuan dhɔaaran. Bɛ gaat ku bɛ kɛ bɛ mi̱eth kɛ kuan ti gɔw. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi ti thi̱n ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ci bi lɛ ca̱r yɛn gat wä dɔ̱ŋ dee lɛ lɔr tɛɛr yɛ. Ci kɛ ta̱a̱ŋ la di̱i̱ wuni jɛ wee mi bäny gat piny mi bäny gat nyi jurä. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ lɔ tuiny. Ciɛ bɛ lɛ pen mi camɛ. Ciɛ bɛ lɛ nyuɔ̱th waŋ mi jiääk. Bɛ ciaŋdu cu jakä puɔlɛ mi ci gatdu cɛ duɔth kɛ nyimuɔɔr. A cäŋ ciɛ nyimuɔɔr in dap kɛ yɛ kɛɛl mi wä wa nyɛ nuääri. Biɛ ŋa̱c gɔaa cɛ gatdu cɛ bi lueŋ kä cɛ bi tueny. Bɛ mi̱th kɛ mi̱th ti gɔw. Ci gat bi lɛ bath bä kɛ mi̱th tin kɔn i̱ cɔal kɛ mi̱th juri. Kɔn tämɛ kä gaat kɔn tɛkɛ tha̱a̱ŋ kuan ti kuec kɛ, especially män kɔn dɔ̱ŋ la yuɔ̱r kɛ ni gaat an ti̱i̱ni. Ti cia thät. Bi an ti bɛ ben cieŋ bɛ cua̱c jɛn ɛ thäät in thät. La gaat cua̱ŋ in yɛn kuan dho̱r tɔ̱tɔ̱. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa kɛn gaat kɔn ɛ canɛ dap dɔɔr ɛ wee kɛn ri̱wdiɛn tɛkɛ ti ŋuan ɛ kuec kɛ kɛn. Kuec kɛ thoŋ nuäärä kɛn. Kä kuec kɛ mi̱th kɔn. A wanɛ mɔ nɔmɔ bɛ i̱ benefit bä. Wä wä yɛn gaat ku bä rɔm kɛɛl yɛn i̱ nyimuɔɔr ba thoŋ nuäärä ŋa̱c ɛ kɛn. Kä kɛn bä ba kuan ti kɔn ɛ cɔal ɛ kuan kɔn ba kɛ cam ɛ kɛn. Ciɛ jɛn ba kuan kɔn ba kɛ cam ɛ kɛn. Jɛn bä mi wi̱i̱ wä te kɛɛl kɛ nyimuɔɔr ɛmɔ a bia cieŋ kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Ala ɣöö bi cärku bikɛ ben piny. Cieŋ tɛɛkɛ mi ci ŋɔ̱ŋ ni ji̱ rɛy cär yiku bä bɛ la ram kɛɛl in bi jɛ advice. Bia rɔ käp inɛ bi gaatku kɛnɛ gaatkɛ bikɛ tëk kɛɛl. Cia ŋu lɛl ɛnɔmɔ cia mi tɔr tekɛ yɛ cia da̱a̱. Ciɛ jɛn. Bɛ gat mi a kä kɛm mi a ci kään ɛn tämɛ ci wee dhil gɔ̱rä kɛ duŋ gat lamä kɔ te gua̱n kä front line. Bɛ jak kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ wä dhil gɔ̱rä. Ci ŋu lɛl ɛnɔmɔ. Ci yiey da̱ŋ rɛw diaal ci kä tëk kɛɛl. Ci yiey da̱ŋ rɛw diaal ci kä tëk kɛɛl. Family du kɛnɛ family nyimuɔɔr ɛmɔ ci kä rɔm kɛɛl. Bi wur ɛmɔ te lätdɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ pual kä ba la̱tdɛ ba puɔth ɛ Kuoth. Kä bi wur mi te kä front line ni. Bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth. Kä bɛ ŋa̱c ɣöö kuackɛ ka tekä. Ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn mɛ yɛn ɣän tekɛ dɔɔr gua̱n jɛl kɛ thi̱n. Li̱w kɛ kɛ cär jiɛk ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö min tekɛ thi̱n. Bär tharɛ kä gaatkiɛn ka li̱w nɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa tekɛ tha̱a̱ŋ mäni ca cɔwkiɛn beny kä piny ɛn tämɛ. Kɛ duŋ kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɛn cikɛ thil duɔ̱ɔ̱m ram kɛnɛ gaat. A ci ma wä jɛn i̱ go̱r kɛn i̱ wuni kɛn cikɛ kac raar kɛ ci raar rɔɔdɛ wä ka̱m ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ bɛ gaat bɛ kärɔ̱m. Kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri carnɛ. A la riet ɛmɔ ca nöŋ nhial a topic mi di̱i̱t kä nyimandan ni muɔnɛ ka nyi bol wec an ca la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Carnɛ thi̱n ɛmɛ ciek kɛ wä na wec gua̱a̱r ɛ wä mi ti kɛ mi tɔt mi luäŋä kɛ dääk. Da̱a̱k ni jɛ puc kɛ gaat mani kɔn. Da̱a̱k ni jɛ kɛ gaat mani kɔn. Ram ni families kɔn. Mi tëëkɛ mi ci jiäkä jɛ ram ɔ. Mi wi̱cɛ wä nööŋ cäŋ. Bia lat kɛ ruac. Ka amäni yɛn nɛy ti kɔn ɛ lät bä mi wä raan ɔ ben cäŋ kun nyimanɛ bɛ nööŋ. Cu lɛ go̱ri nyin mään ti la ba bä naŋ ni na raar. Ɛn i̱ cieŋ tɛkɛ rikɛ ma bi riɛk cieŋ ma bɛ nɛn ɛ gua̱n ɛn ti thi̱n bä ji̱n cieŋ ɔ. Cu lɛ naŋ ni jɛ raar kɛ wee bi lɛ rot lɔ wä duäc. Ha̱ ŋa̱k ni te rɔ̱ tekɛ nɛ ko̱n nam bä la dual nakä jɛ. A wa mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä nɔɔc cieŋdu. Tin diaal kɔn rut rɛy dueer te kän wä raar bikɛ bä wä raar la dual nakä jɛ nɔmɔ. Lakin nyiee maar pal nakɛ. Tɛkɛ ciaŋ mi ca dee ŋa̱c ram mi te raar mi la te rɛy duëël kä nɛy da̱ŋ rɛw dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Amäni gaat mi rɔ mi gaat kɛɛl kɛ nɛy ti ci maar kɛ ji̱. La naŋ kɛ gaat ɛ kɛn ba wä lar ɣöö nɔ pi̱th nɛn pi̱th kɛ gaat, gat ca cäätdɛ kɛ ji̱. La wee rɔ dee cieny gua̱n nɛn cɛ lar ram mi di̱i̱t. Ɛ ɣän kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ma nuääri nɔmɔ la̱th ni jɛ lät. La̱th ni jɛ lät nyiee maar lua̱n ɛ cɔw kɔn, lua̱n ɛ gaat man kɔn, lua̱n ɛ ji̱ maar kɔn dhɔran kä kɛm cɛ da̱k. Nɛ kɔn te kä kɛm ni cikɛ da̱k. Nɛ kä Dadaab kɛm, Kakuma refugee camp, kɛ kɛm ni diaal tin kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda. Mi tɛɛkɛ ciek kɛn mi la yɔ̱t kä lar a jɛ go̱o̱r a la̱t naŋ ni a ciëndu mi ti kɛ la̱t. A tɛɛkɛ mi tɔn mi ca ka̱m ji̱ gua̱n dhɔaar ko̱o̱ŋ kä gaat kɔn gaat ma cikɛ cop kä dhiec bä kɛl ɔ la go̱o̱r a luäk ji̱n man gaat. Bi la bieynikiɛn bi a go̱o̱r ko̱ ciëŋ ni kɔn te kɔn thi̱n. Cikɛ ciɛŋ ni ciek kɛ dhuɔ̱r kɔn la yɛɛy ni kɛ kɛ yiëë. La go̱r man gan la go̱r ɛ luäk go̱r ɛ ɣöö bi tekɛ ram bi bi̱i̱ni la. Kä bɛ tekɛ ram bi luäk kɛ naŋdiɛn duel gɔ̱rä. So coma mɔ dee nyɔk kɛ mi rëë bi jɛ. In ca no̱o̱ŋ raar nyimandan ni muɔnɔ ka nyi bol wei. Ɣöö naŋ ni jɛ kɛ rɔɔdan kɛl ɣöö kɔn ma nuääri. Tin te kä city ni luaŋni man kɔn tin kɔn ni te cɔw kɛn kä front line. Luaŋni kɛ kɛ kɛn kɛ la̱t dhɔri kɔn.